Tous, conoci pa accesorio cu pieza unico mundialmente, no ta solamente e place to be pa tur hende muher. Si ainda bo no sa, nan tin coleccion pa hende homber tambe. Specialmente pa Dia di Tata, Tous tin diferente tas cu ta elegante, a la vez sportief. Un tas di multiuso, por ehempel pa bay trabou of cualkier ocasion den dia y anochi. Combina esaki cu cartera di cuero y no lubida di lag'e sali sin hole dushi cu e set di fragancia y crema di Tous. Y naturalmente, su outfit no ta completo sin accesorio di Tous. Nan tin, entre otro, holoshi, armband, cadena y accesorio pa bachi, hasta yabero y pen pa e ta den style hasta den ora di trabou. E accesorionan aki ta obtenibel den material di cuero, den colornan bruin y preto, cual ta super facil pa combina cu cualkier outfit. Y mas cu claro, aki na Tous bo lo encontra e pieza cu ta destaca henter bo vestuario. Nan coleccion di accesorio pa hende muher ta laga bo luci y ta e centro di atencion unda cu bo bay. Check out nan coleccion Bright. Esaki ta un colorido y moderno cu lo pas pa tur gusto. Un pieza super elegante traha di oro cu silver combina cu ametista, perla y quartz hidromental. Pa un ocasion casual, e coleccion Jen ta esun perfecto. E ta un reinterpretacion di joyasnan clasico combina cu diferente elemento. Y manera nos tur sa, accesorio di perla semper lo keda e trend esencial, como cu e ta adecua pa multi ocasion y outfit. Unda cu bo bay, sin duda lo bo ta up and top cu accesorio di Tous. Coleccion amplio pa nos tata stima, pa e reina di cas hasta pa esun mas chikito den famia.